Accidentes diarios como este pueden evitarse sin la necesidad extrema, claro está, de dejar de mirar por un segundo su smartphone. Desde la ONUS, Organización Nacional de Usuarios de Smartphone, les ofrecemos la compañía y el servicio de nuestros inigualables perros Lazarillo. Nuestros perros Lazarillos te resultarán de gran ayuda para que tú solo tengas que preocuparte de lo más importante, tu smartphone. Manda WhatsApps, sube tus fotos a Instagram, comenta cualquier noticia y pon chistes en tu cuenta de Twitter sin tener que estar todo el rato pendiente de las cosas aburridas que pasan fuera de la pantalla de 5 pulgadas de tu smartphone. Para lo demás, por complicado que parezca, ya está tu Lazarillo. Y no solo eso, en la ONUS, nuestros perros también están preparados para socorrerte en situaciones de extrema emergencia al más puro estilo de los San Bernardos. No puede ser. Me estoy quedando sin batería. Y estoy sin cargador. En plena calle. ¡No!